Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Bluetooth Katuban, ini alatnya sudah jadi 4 ya. Kemarin saya buatnya itu udah langsung jadi ya, harus diuji dulu, diteliti dulu. Ini dilem, tiap ininya habis lem 1 lem G. Ini sangat efektif sekali untuk mengambil burung di malam hari. Meskipun dari bambu, ini daripada buat sendiri itu susah, melengkungkan ininya saja susah, kadang patah ya. Jadi seperti ini alatnya yang baru. Ini dilem pakai lem G yang ininya. Ini awet sekali meskipun dari bambu, nanti bisa dapat burung banyak daripada beli burung di pasar. Nah, mungkin barangkali lebih seru mengambil burung sendiri, menangkap burung sendiri bersama teman-teman. Ini saya kirim satu ini ke Banyuwangi, satu ke Banjarnegara, satunya ke Pak Bayanpari, kemudian satunya ini dari Lamongan ke Lamongan kalau nggak salah. Yang 3 sudah saya terima uangnya kemarin. Ini 100.000 free ongkir, daripada ngambil sendiri pastinya mahal juga, untuk ongkosnya saja sudah habis. Ini semuanya ini beli jaring, beli, dan ini ngambil kalau bambunya, kemudian lemnya juga beli ya. Ini 100.000 free ongkir untuk mengambil burung di malam hari, sangat efektif. Sekian saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.